Sursurya, dyan ako. Dyan ay salakan. Uri ko sana diyat ko nga may salakan. Uri yayak pa dyan patulong. Di man tao-tao, yung nagbabasa. Ano nga maramananin. Agbalin ang mestra, tarapap ti 21 ti tao na, ken fresh graduate ani Winche, asaan nantun pulos ang maragpat. Gapo ti kinagaed na nga agadal, naglipas a cum laude, iti kurso a Bachelor of Science and Education, major in Science, iti University of Abra Lagangilang Campus, iti napanabulan ti Mayo, ken consistent honor student, Sipud High School. Ngem dagitoy nga academic awards, ket awan banagnan, kalpasan na pimusay, gaputi pa nakatupak na ti sanga ti Far 3, iti paset ti Barangay Siblong Bukay. Istorya ti amana ani Darwin, 7:30 idi bigat kalman, idi mapan na itulod ti inaunaan nga anak na ani Winche, iti bangged tapnon ag review. Isu na ti nagmaneho ti motorsiklo, kan lubon na ni Winche, kan nagpadada ang naka-helmet. Idi addada iti Peñarobia Bukay Provincial Road, particular iti Batog ti Bukay Cemetery, nakangeg ni Darwin tinapraak. Di nakadanong kami di Batog na rin parte nga na rin jay, dana napras. Talyaw ti nga ito mi, hindi gyawari, sagsag gagaraw da. Hindi talyaw riyan ako, nabati may kalsadan. Nabati may kalsadan, sorry jay, di tinalyaw ko, naibraga mo ito. Tidardaras ko pa mga raya ito. Hamo nadlaw sir nga nagtupak. Hans, ma'am, ta... Di dala na napras, tinag ko, awan tinadnadlaw ko. Segundo dyan nakakita, da kano sa nga kaslala na ka, naisimi ko kasi so kano ti... Naitupag gaya man tanak ko. Isa nga na. O, di helmet na ka, nikat pa, di rabaw na nga rin, nangisit nga, design na di helmet na. Tunag na ma'am, nag-pum na, nag-ikada. Dagos nga inisigdan nati balasang na, ken nagpaarayat. Di ako pa kastang ka, wan, ado ti dara yung iwanan. Naka-helmet mo lang. Naka-helmet ma'am, nagtapa yung helmet na, inabid mi, nagta. At ay ko, deliver ti danom. Pag giso mo nga na sumangpot nga pa nag-deliver, ito tinangarayat ka nyami nga yung karga kiji para deliver ni bise ti danom. Kuna ti pulisya, gapo ti kinarukop ti puon ti kayo, nga da iti igid ti left shoulder ti kalsada, natuang daytoy, ken naibalandra ti kalsada. Daksang gasat, natupakan ti sanga ni Winchell. Jay mismo nga trunk na jay kayo kat decaying is una. Nung makita yung the picture ma'am, kat talagang awan ti man ti leaves na jay kayo, kan di mismo nga trunk na, stem na, kat makita pi man decaying is una. Di ramot na nga it was naturally nga natumba. Awan mat iti indications nga pukanan da o napukan, talaga pi man nga natumba ma'am. Naitaray ti Bukay Hospital ti biktima. Ngem naideklara a dead on arrival, gapo ti nakaro a sinagaba na asugat. Idinto nagsagaba met ti sugat ti amana, gapo ti panakabalintwag na. Awan meten ti sabali a nairaman iti insidente. Kid daw ti pulisya, ti doble a panagannad dagiti motorista. I-advise ko lang iti riders tayo or dagiti da agmot motor is that doble ingat lang tayo. And then always be aware ti kapaligiran tayo, and then samahan po natin ng dasal. Ti bangkay ni Winche, tinakay masayag iti pagtayanganda, iti Sitio Pitlat, Barangay Siblong Bukay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.